Pamirsa, Kementerian Perhubungan RI pacang nyusun kewijakan pewatesan transportasi ring galah Nataru. Kewijakan inucap wantah matetujon antuk nabdabin parikrama ring lapangan sajeroning nambakin panglalahan COVID-19. Adita Irawati, juru bicara Kementerian Perhubungan RI, mungguh ring keterangan pers kasarengin Satgas Penanganan COVID-19 maosang, nyanggra pangrauh Nataru, Kementerian Perhubungan narkayang pacang ngarepin panincapan parikrama. Punika mawinan Kementerian Perhubungan kantun nyusun kewijakan indik transportasi majeng samian moda transportasi, inggian darat, laut, wiadin udara, rumasuk kereta api. Uger-uger punika taler madaging prasarat perjalanan domestik. Kementerian Perhubungan pacang nujuang majeng makasami pelaku perjalanan sajeroning negepin prasarat sane sampun katetapang olih Satgas COVID-19, luire piranti kartu vaksin, asil negatif PCR utawi antigen, saha ngawigunayang aplikasi Peduli Lindungi. Antuk selanturnyane kaunggah ring surat edaran sane pacang embas ring galah sane jagi rauh. Asapunika taler kamargiang taler pawatesan kapasitas anutin moda transportasi ring level PPKM soang-soang wewidangan. Pamargin inucap janten kadasarin antuk Inmendagri miwah surat edaran Satgas. Secara umum, kebijakan pengendalian transportasi dilakukan terhadap semua moda transportasi, baik itu di darat, laut, udara, dan kereta api, yang aturan umumnya meliputi hal-hal sebagai berikut. Yang pertama tentunya adalah penerapan syarat perjalanan domestik. Kementerian Perhubungan memberlakukan kepada semua pelaku perjalanan untuk memenuhi persyaratan yang telah ditetapkan oleh Satgas COVID-19. Ya, antara lain adanya kartu vaksin, hasil negatif PCR atau antigen, dan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi. Ini semua nanti akan dituangkan dalam sebuah surat edaran yang akan diterbitkan dalam waktu dekat. Kemudian yang kedua, akan dilakukan juga penerapan pembatasan kapasitas yang bervariasi di masing-masing moda transportasi. Adita Irawati ngwewehin indik uger-uger kaping tiga saking Kementerian Perhubungan, taler ngejantenang indik pamidabdab operasional angkutan umum salami masa Nataru, malarapan nureksain kelayakan operasional armada ring samian moda, saha nyelehin malih indik kapasitas soang-soang moda. Krama taler kaaptiang sida nes parikrama, tur setata negepin prokes salami malancaran. Riasa, Bali TV.